Horas jala selamat dari minggu ma dihita saluhutna. Pinuji ma debata nauma masu-masu sude keluarga ni akka ruas ni huriana. Gabeboi hita marlas ni roha mamuji jala pasangapon goar ni debata di minggu eksaudi sadarion namar lapatan sai tangihon ma suaraku ali Jehovah. Di permingguan keluarga di Tikion, Rabdo hita dohot dongata sebagas ro marsoba jala memuji Tuhata. Alani i di bagasan hapor seaun napulin tahati dakoma. Alani i sude mahita marlas niroha mamuji guarna nabadiai marede mahita sian bukede nomor onom ayat 2 rodi 4. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen.
Saya tangi homa suaraku ali Jehovah, molo jojo ahu. Didok rohaku ho madok, lului hamuma bohiku. Atong bohimma na hulului ali Jehovah. Sayunang mata bunihon bohim maradop ponau. Jehovah do panodangi diau, dohot hatuauku, tung midai sema mabiarau. Jehovah do partanobatoan ningoluku, tung midai sema au biahaton haleluya. Haleluya, martangi ang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatudosan amanami na di banua gijangi. Useho matodim na badiai dohot hapistaran na siyakoi tusaluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai ditonga-tonga ni hamion. Lehom mahiras ni roha dinaposom majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiai. Patok tong mahuhut rohanami manguloiho. Asaro di ujung di bagasan haporsyaon nature. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangi homa patik ni debata di mingguta sadarion ema patik parjulu sahatu patik patuluhon. Patik parjulu audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaomu jala dan jadi sumanommu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dan jadi dohonon guarni di bata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Ima sahatna atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata say pargugoy mahami. Manglahon na hubartu patik mi. Amin. Maredehita.
Tatopoti madusat tatu dibata martangyang mahita. Ali dibata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulum. Huhilala hami rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin na upaserep pami diri nami sadarion di julum. Jala huparhatopot tami tung najujud dohami manibil sianak kadalamu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami i. Aidang dihalomo roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulaw nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugoon nito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Humokopita gabe dosa do ibana nasotumada dosa dibahin debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Maredde hita. Tatangi humahatan ni debata turpuk epistel di hari Minggon imana tersurat di Pangukapon 22 mamuka sian ayat 12 rodi ayat 20 sada.
idama girama auro buanokuma upasilehonon tuganup hobar tunaniulana. Au Yesus suruh aku, maka tidak ko Tuhamu akaon madapoton akka huriai. Au do urat dohot marga ni Daud, bitang sipayas namar sinodangi. Didok ibanan atau makatidak konon olona Roma au tibu. Amen. Roma au ali Tuhan. Didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akka nabadia. Ido sahatna. Martua do akka natu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Mari deita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok pur tibion, rap mahita madok. Aw porsia di debata Jehovah, hido ama parguko na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Aw porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, di mana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian syarto di parbadia, andorang sohabuan. Ido tohata na tumaan na bernit di panghuman ni silatus
nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu guna turu dung ditanum namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergoko nasuhatu dosani di simai bana pe mamulak sogot tu tanon manghumi halak nama ngulu do nama au porsia di tondi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasan dosa dohot di hatai namando mulak mangulu sogot amin. Tabi gema titing nama sa di mingguta sadarion. Shalom. Shalom. Titing Minggu sada Juni 2025. Naparjolo goarne Minggu. Sadarion ima Minggu ek Saudi doho topik Minggu Jehovah do Raja. 2 titing nomor ragam. Sada Parmingguon Minggu Keluarga. Sadarion Minggu sada Juni 2025 di Patu Pahuriata do Parmingguon Minggu Keluarga di Ganuk Parmingguon. Jala di Patu Pado Papungu Pelean Keluarga marhite amplop naung di Parade Huriata tu Ganuk Keluarga. Ima laho tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulan ma nasa keluarga jala masohot majolo Parmingguon remaja. Tapasaha ma pilihan sada A dohot sada B adorang jamita jala pilihan 2 dohot pilihan keluarga marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. 2 ruas napidawik mamuka sadarion Minggu sada Juni 2025 nunggam pidawik keluarga. A. Amang Junaidi Sahat M Tambunan Inang Beti Situmeang Rap dohot sahalak yanak kona Sianwi 12 Tuwi 25 Energi 0494. B. Amang Tugar Sarumpai Inang Elizabeth Simorakir Rap dohot tolu halak yanak kona Sianwi 12 Tuwik 25 Energi 0077. C. Nyonya Simanjuntak Nur Siti Tampu Bolon Rap dohot sahalak yanak kona Sianwi 12 Tuwi 25 Energi 0515. Tolu ruas Parguru mamuka sadarion Minggu sada Juni 2025 nunga gabe ruas Parguru di HKBP Tangerang Kota. Sarina Marpau Sian Huria Gereja Tuhan di Indonesia Sianwi 30. 4 ruas Namoding nunga jumolo maruju ngolu Inang Anita Apresia Panggabean umur 41 tahun nadiare Jumat 30 Mei 2025 Sianwi Sia Energi 10 sada 30 sada Makabaluhon Amang David Sugiarto Siburian doho 2 halak yanak konna debatama nama ngapuli sude keluarga na ditinggalhon. 5 Perningotan Ari Hasasaur Nitodi Porbadia di hari Minggu 8 Juni 2025 tapatupado Perningotan Ari Hasasaur Nitodi Porbadia Pentakosta Parjolo domutusi jadwal permingguan umum tapatupa opak hali 5 pukul 6 pukul 8 pukul 11 dohot pukul 10 wib. Jala di hari Senin sia Juni 2025 tapatupado Perningotan Ari Hasasaur Nitodi Porbadia Pentakosta 2
tapatupa holan sahali masuk pukul 10 siawib. Du mutusi pinangido tukur ama huria, kor ama kantata gloria, kor ina Hanna, kor ina Kamis, kor ina Maria, kor ina Deborah, kor NHKBP, dohot kor NHKBP Transiamus, laho mangedehon ede pujian di parminggui. Onom, pembekalan calon situa dohot keluarga. Di hari Jumat 6 Juni 2025 di Patupado pembekalan calon situa dohot keluarga. Suami istri. Mamuka pukul 10 Pak Wib, sahat tuna sidung maringanan di gedung sekolah minggu. Dung sipul pembekalan diuduti mamuse JR. Persiapan pentahbisan sintua. Domutusi pinangidoho matu sude calon sintua dohot keluarga laho mandohoti pembekalani. Pitu, pasahaton tohonan situa. Di hari Minggu 8 Juni 2025 di parmingguan pukul 11 WIB di Patupado pasahaton tohonan situa tu 22 halak calon situa. Walu, konven pelayan penuh waktu full timer. Di hari Senin 2 Juni 2025 di Patupado konven pelayan penuh waktu dohot keluarga maringanan di gereja HKBP Paku Jaya Ciledug, Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Masuk pukul 10 WIB. Koinonia pelayanan persekutuan. Sada, kunjungan gerejawi Kor Ina Kamis. Sadarion Minggu Sada Juni 2025 di Patupa Punguan Kor Ina Kamis do kunjungan gerejawi tu pos permingguan sektor Pandeglang HKBP Serang. Maringanan di Aula TNI Angkatan Darat Yonip 320 Badak Putih Pandeglang nani uluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauruk dohot inang pendeta Sihol M. Simamora SSI. 2. PHD Punguan Lansia. Di hari Selasa 3 Juni 2025 pukul 7 WIB di Patupado PHD Punguan Lansia nani uluhon ni pendeta Mariduk Purba MTH. Maringanan di Hotel Bet Kesegaran Teresia Sentul Bogor. Sai di pasu-pasu Tuhat Tama Ulaoni. Tolu, seksi perempuan. Di hari Kamis 5 Juli 2025 pukul 10 WIB di Patupado pertangyangan seksi perempuan maringanan di gereja. Sekaligus pembukaan kegiatan perheheon perempuan HKBP Tangerang Kota, dohot acara bagian kesehatan, ima pemeriksaan kulit, mamuka pukul 10 WIB. Jala pertangyangan mamuka pukul 10 WIB. Pinangidoma tupungan Ina Kamis, Ina Maria, Ina Hanna, Ina Deborah, dohot sude perempuan sian ganuklik, asa madohoti pertangyangan ni. Nama kobasi ima perempuan sian witolu, patupakor punguan Ina Kamis, dohot na patupahon konsumsi, ima sian wi opat, 5 onom dohot pitu. 4. Pembekalan calon guru sekolah minggu. Mamuka hari Sabtu 7 Juni 2025 di Patupado pembekalan calon guru sekolah minggu tu sia halak calon guru sekolah minggu maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. Masuk pukul 10 WIB. Pinangidoho ma tu sude calon guru sekolah minggu laho madohoti pembekalane. 5. Penyegaran seksi pemuda dan seksi remaja. Di Patupa seksi remaja dan seksi pemuda HKBP Tangerang Kota do, penyegaran olahraga futsal laho mempererat seksi pemuda dan seksi remaja. Nah di Patupa di hari Senin 2 Juni 2025 pukul 20 WIB. Maringanan di lapangan Pendawa Futsal Cipondo. Diaka pemuda dohot remaja nanai madohoti futsal boima makubungi kontak person
0877 9786 8375 Gunung Sihombing, 0813 1080 4613 Putra Sringoringo. Apatuluhon Marturia pelayanan kesaksian. Sada pelantikan Pokja Marturia. Di hari Senin 2 Juni 2025 pukul 10 pukul 12 WIB di Patupado pelantikan pengurus Pokja Marturia periode 2024-1-2020 lalu. Maringanan di HKBP Pakojaya, Resort Serpong. Di ibadah konven Pangulan Nagok Tiki Distrik 20 Sada Banten, nama Dohoti Sian Huriata HKBP Tangerang Kota Ima, Situa Godwill Simanjuntak, Ketua Dewan Marturia, Situa Hasudungan Butar-Butar, Penginjilan, Leni Simbolon, Ipan Sitorus, Seksi Musik, Dohot Toman Samosir, Multimedia. Paupaton Diakoni Pelayanan Kasih. Sada ucapan selamat Pangulan Nagok Tiki Parhalado do Sude Ruas Nihuria Pasahaton. Selama ulang tahun hatu tubuh tu 110 sada halak Ruas Nihuriata. Dohot selamat ulang tahun Pardongas Saripeon tuwalu keluarga. Didok hatani tuhata. Saya dilihum matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. B. Tuak karuas nihuria natongon di bagasan parsahiton. Saya ditupak kontuhata magugu dohot haipason tunasida. Didok hatani tuhata. Saya homa pamalum au ali Jahoba asatung malum huhilala. Saya homa mangurupi au asatung dapotan pangurupion au. Ai hodo puji-puji aku. Songonima titing di mingguta sadarion, ima titing nasoni jahahon wae, tajahama di buku acara digital, naung saha tu grup WA ganukwi. Molo adong akan nahurang takas di panurat tonon, dohok di pajahaon di titingon, tapatakas ma tu parhalado di wiktabe. Manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tuhat tama pakobasion ni Huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas, laho patupahon aka ulaon na denggan di Huria. Bain sangap digewarni tuhata. Horas. Marede maita sebukuet di 125 ayat sada rodi 5 tapasahat mapilian sada A dohot sada B.
Tauduti tu ayat sada. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, imana manga ramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhatan nahena holongan horas marita saluhutna. Hatani di bata barita nauli dihita di minggu eksaudi, di patomo-tomo sian buku pesalm bidu sia puluh pitu mamuka sian ayat sada rodi ayat 12. Songono didok hatan itu hatta hujahaha mima dihita. Jehovah do raja marulu-pulu matanoon marlasni rohama pulu-pulu akka nalani. Obbun jala haholomun maripotipot humaliang ibana. Hati gorad dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardala di jolona mangatonak ka alona humaliang. Bisodangya kahilap na do portibion. Jadi lalu-lalu tanoon maranidasa. Malala do akadulu songo paktis maradopon buhini Jehovah. Maradopon buhini Tuhan ni sadok tanoon. Di bari tahun akalangi do hati goranna, jala sudia ka bangso marnida hamulionna. Iko tarura sogo sudia kasih sobba jiajian, akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Iko marsobatu ibana do sude akka debata sileban. Di begesio doi, jadi marlasni rohama, marulo-pulo makaboruni juda, alani panguhumu ali Jehovah. Aihodo ali Jehovah na sutibul kumonggom sadok tanoon. Tumibul situturo ho sian nasa debata siliban. Hamu ali akan makaholongi Jehovah. Sai hagi ihok kamu manajat. Ibana do siramoti todin yakana ni asyanna. Sai paluaun na do nasida siat tangan ni parjahat. Saya terasa berdoa tiuron di partigor lasni roha diakka na ucur marroha. Marlasni roha mahamu aliakka partigor di bagasa Jehovah. Jala puji hamuma guarna nabadiai. Olak ni ima sahakna. Idok sada barita ujumulak akka kosmonat Rusia sian luar angkasa marceritai manasida. Jala kesimpulan nasida diceritanai nunga huhaliangi hami sudi luar angkasa. Anggo Tuhani dang adong. Dang luar biasa. Ay memang dang adong ibana. Dak kujupak kami na maraguar Tuhan. Alai lau mangalusi iya dong ma saya dapat dita sian gereja baptis Dallas Amerika Serikat na maraguar pendeta W.E. Criswell ido ibana ala na ibagasan pesawat ulang elingi do halahi ben nadangi ibereng Tuhani. Coba majolo dibuka nasida baju astronot nai. Jala keluar nasida sian pesawati ujuri angkasai. Pasti terpajupak kalah hidup Tuhani. Dungi dohonon nama Tuhan. Hanya terjun bebas.
Di torberengon na do adong do HP Tuhan ya edang bui gogona. Huriani tu hatta tema na di patomu-tomu sahat tu hita ima Jahuba do raja. Jala temai di pasahat tu minggu eksaudi. Saya tangi hon maswaraku ale Jahuba. Pesalam bidu 27 ayat bidu. Di hita saluhutna pengakuan Jahuba do raja manang Tuhan adalah raja adalah hasil pengalaman pada daun martuhan. Dukorap dohok Tuhan. Makilala asi dohok dengan bahasa ni Jahuba. Ido pesalam ini. Amar deleni na sidat tong rap Tuhan ni. Tidak sian hamek metonna adong paruk kilonna ijo Tuhan ni Roma ngurupi. Adong musuna na macay gugu soalani pabainan na HP ibana dihapor syai rohani ibana na pinilik ni Jahoba na hinaholongan ni Jahoba na sinuru ni Jahoba dipangido mapangurupion tu Tuhani gabi di idai mana ma asini rohani Tuhani pengenalan akan Tuhan berpengalaman dengan Tuhan dengan baik mabayani bana marpanidangion ada pengakuan dari pengenalan dan juga dari pengalaman dihamuna akka amanami do inanami hita sudena pungudison apakah telah berpengalaman dengan Tuhan itu nungahya hitarap doho tibana nunga tahilala pabainanna seberapa dalamkah persahabatan kita, kekompakan kita dengan Tuhan itu. Allah tergantung di siduan non panadauta do pengakuan kita tentang Tuhan. Anggo swadong do ya pacupang do itada ahamadohonon na apa yang bisa kita ceritakan dengan Tuhan. Dari dok kamang do taminang muluanong tinadadongan sasahalak udah biasa kita bisa banyak bercerita tentang dia. Olat tabereng bohinay angamurukon takya songonokyanon dang biasana datugiho ni mana mangan ngataboto selerana dang cocok kotulapo addo dang cocok makanan pesanat otuson ikon makanan dodo seleranion karena telah mengenal dengan lebih banyak semakin banyak kita dan semakin mantap kita mengenal semakin banyak yang kita ceritakan dan harapannya semua orang percaya hitau sudah ngai komanada Tuhani ujung nagabi bui ma bari tahunota kita ceritakan Tuhan itu jaladakolan di pamangan be menceritakan sahak turo hatta perbagasanon yakin sepenuhnya tentang siapa Tuhan itu. Panadaw si songonima nadong di pemasmur manang parpesalam ujung na di hati dakoni mana ma satu statement salah satunya dong mang nabi statement naon statement na parjulu ima Jahuba do raja jala molo haluar sian rohana dohot sian pamangan nama do Jahuba do raja dihamuna kamang dohot tamuinang ido imana diuluti dong ala Jahuba do raja ikon marlas ni rohama marlas ni rohama pulo-pulo marolo-pulo makatanuon do akapulo-pulo nalan yang jauh yang banyak itu sudah marlas ni rohama marolo-pulo molo tadokon Jahuba do raja namar lapata congonon molo didokon sadaina Jahuba do raja jedang holan huruf nai RAJA raja dakolan huruf nai
Alai mulai doko jauh badu raja, berarti tongdo dihaposi ibana manggonggomi, ibana madongani, ibana memberikan keadilan. Berarti ikon marlas ni roha ibana. Sadaina, ini hanya contoh saja. Sadaina nama balu, nama dokon jauh badu raja ikut tarapul di mana? Alana Tuhan nei mangapuli. Sada ama dohot sadaina di tengah-tengah di keluarga moloi doko jauh badu raja, berarti harusnya dia tidak khawatir akan makanannya besok. Allah Tuhan nai moloi dok jauh badu raja, raja yang memelihara. Para dihon nama ngalihon udah nasa tubuh suasuanan. Nama bay maranahi akadeke dohot akasi panganon, nama bay marboras gadong, nama bay marparabue padi sawah hauma. Molo tadok jauh badu raja. Alani molo tadok jauh badu raja alai setongku atir, saya tokol soan, dangolo apulan. Itu hanya di mulut saja. Olah di pamangat be. Alani di minggu tesadarion molo tadok jauh badu raja iko sahak dotusi. Siarohata perbagasan sian hapor siaota mamakati dakon jauh badu raja. Gabi marlas ni roha mahita tong. Nagali gabi maragugu akan ditindas ikon gabi dirgak. Dang minder. Ala jauh baraja. Sukacita lah. Marlas ni roha mangalak kama di ngoluna. Na mangihut di barita na ulion dung jinahaan manang napiga-piga ayat secara khusus di Pesalmen bidusia pulupituan molo tadok ko jauh badu raja menyatu do di hapor siauta do di panit dangiota Tuhan kita itu adil. Nak kini dok natigor na panguhum dalam bahasa Indonesia adalah pemberi keadilan. Adil do Tuhatta. Molo tadok kodo jauh badu raja berarti hitao sudah ikon adil dari diri kita sendiri. Parjulu. Adil tuak kadongatta. Sahala ama ikon adil di jabuna tu par di jabuna. Sahala ina ikon adil di jabuna tuak kanakonna. Dohot tu suamina. Jika ada penindasan di sana, ada kesewenang-wenangan di sana, berarti belum ada pengakuan jauh badu raja. Alana molo tadoko jauh badu raja berarti ibana do raja di jabuta, tidak ada kesemena-menaan di situ. Jauh badu raja adalah yang mengayomi dengan adil, mengasihi semuanya. Sudah dihokop. Alana tak alami keadilan Tuhan. Molo tadokon Tuhan i raja berarti kita juga harus adil. Di tengah-tengah ini keluarga tak adil tuakana humaliak kita. Molo didokon sahalak jauh badu raja berarti dang dibuat benaso punana. Dia ka artana marhamaranggi rupani akka warisan dang si buat di manabe. Tapi dengan adil, si adil-adilnya dengan sebaik-baiknya sesuai dengan pesan Tuhannya, sesuai dengan pengalamannya dengan Tuhannya yang sungguh sangat adil kepadanya. Anggo ya tok tabuma marlas ni roha may tatong. Jala di sido hapor siota na ditangihot tuhatta do tangiang ta. Keadilan Tuhan adalah songon na di Galatia ono maya pitui lima keadilan Tuhan be. Unak kamu lilu dangolo di bataleaan iai di sabur halak ido gotilonna. Yang kita ambil dari ketidakadilan milik orang lain, Tuhan akan mengambilnya, memberikannya kepada pemiliknya yang sebenarnya. Itu keadilan Tuhan. Molo jauh badu raja, Allah sudah dirajai dengan baik. Jadi hari Minggu niko sudah do ita marlas ni roha, Allah Tuhan tadu rajatta.
Godang do raja yang tidak adil. Diakap pengadilan terkadang kita merasa tidak adil. Tapi ereng disi mungkin ketidakadilan hitabima nama boto tohodo tidak adil. Alai molo masa atong misal narupani ada sesuatu yang kita perkarakan hita do napunasa nasa sitong na. Alai telu mahita gabirak kita napunasa pidda tu nasa orang lain. Berdoalah, bersimpulah di kaki Tuhan. Pasahak masudena tu iwana. Biar dia yang memberikan adil. Boy do dang gabi punatai amanginang. Boy do artatai hiat dang gabi punata karena ketidakadilan. Tapi ingatlah Tuhan akan memberikan yang lebih. Dan dapat kita siadi mungkin dari yang tempat lain diberikan kepada kita. Jangan-jangan itu menjadi diberikan kepada mereka karena mereka yang harus dikasihi seperti itu, sementara kita harus mengasihi lebih banyak lagi. Aku na juta mabai contoh on karena molo harus jari bibeli patron yang sangat baik dari seorang manusia yang sangat tertindas, sangat banyak pergumulannya, tapi di ngoluna ido imana secara praktek nadang holasian pamanganna Jehovah do raja si Joseph do prototipe seorang manusia nah luar biasa. Ibu luar tanah sudah diusir di mana? Enggak ada warisannya apa-apa. Alai di pengakuan di ngoluna seterus sudah jauh do raja. Banyak ketidakadilan tu ibana. Melangkah dengan pasti. Alai gabi mana do mangaleo mahangan. Nah membain ketidakadilan di mana? Nah menindas don membuat artanai. Gabi mana mangaleo mangan. Dan itulah keadilan Tuhan. Molo Tuhatai menuntun perjalanan kita. Jehovah do raja. Songonan inok ni para pesalmeni. Hurian itu hatta melangkahlah bersama dengan Tuhan. Lebih banyak lagi. Majodo tuata berpengalamanlah dengan Tuhan. Ale-ale tak itu kekristenan. Kekristenan tidak hanya sebatas doktrin, tidak hanya sebatas ajaran. Itu beda tak na kristenon. Ajaran ha kristenon. Sian awal. Ha kristenon Tuhan donaromat dapoton memiliti. Ali Abraham lao maho tutano sepatur honok kutuhoinna. Datang dengan tiba-tiba. Itu kan Kejadian 12. Dipilih si Yakub, dipilih si Ishak, dipilih si Musa dan seterusnya. Tuhan yang memilih. Songon itu nang tuhutat taromat dapoton hita horana laut tu surga mengalului Yesus. Yesus do nalulu pilih ti hitaon. Dukon dipilih hitak tatadama Tuhan berpengalamanlah dengan Tuhan baru piadong patik nai. Audo Jehovah de Batam. Na paruar hoko siat de batani opum udah jadi nabulun. Naga paduha batara guru. Tutano si paturu honok kuto alani unang marakku pau bayan Jehovah de Batam. Unang besobba na itabaki. Unang besobba sobbaoni. Unang belaho memilihun. Manuk na niatur dohot manuk na pinadar tumbabe ni muali ay siya naudui dang jadi maraku pau bainomu dewatang au do namat dongani umar dalan saha tu tangerang kota ide hak kamu perjulu singgah aha aktivitas tadi mulana songod dia mageleng ni usaha tadi mulana ini boha parsaha tatuson imay mana saya tak alami terus tapa. Saya tongi masudi kesimpulan na memang jauh badu raja. Imana para jolo, jojo ni barita na ulion, akamang dota menang. Kita sudah semua muda-mudi remaja yang hadir pada saat ini. Napa dua hol? Sobba mahola jahuba. Nafsu mobba nasing di luar ni ikom maila. Idoi bayar di son. Ayat itu ikut tarurak sogot surya kasih sobba aji-ajian akan apa puji-puji diri nami dagana-ganan ikut marsobba tibana do surya kadi mata tarurak beroleh malu komeila do hurian itu hatta tersurat di sejarah gereja
di buku ni pendeta Jonathan Nommensen, anak ni pendeta Dr. Ingwer Ludwig Nommensen. Adong masada heu di sait ni huta. Ima sobaun ni akka godang marga na sini hian. Nang pola pa wok akka marga na nga boboto ita di si. Iru rasilidung. Jadi adong do sait ni huta do pak gejang-gejangan. Dalat tu si maasom mololau hita tu arasa rubla. Adong do noang si hagabibi sait ni huta turterida belga. Adong may si heu beringin na macay belga. Uji, nakkuboto manang naisido pe noang heu bering ini. Manang natubu do pe alana diceritai. Adong marisi uluk na macay bulun. Jadi akana opung tay na julu. Manang marga tertentu dunia ni ale dang pula halak kalahi songoni hera sudi do halak bataki uji songoni. Itarui do si pangan si sesaajen. Itoro mauluk na bulong mangalang. Mabiar do halahi atong angarobe baupung tay mangalangin na do. Jadi pasah berita na ulima si Johansen non. Molo tadahon na sinuruni jahuban nani dokmi. Molo Tuhan miro na kuat tebe maju hawin ni mana. Ni naraja na sini tu pendeta Johansenin na. Anggorohani halahi tiki menebo pui. Alana molo padita Jerman sidung Nommensen nomor 2 si Johansen do nasaha tu tano batak tuba. Menyusul bahkan asing. Alanido pendeta Johansen do na menerjemahkan Bibil pada Narobion tu hata batak kate. Pada baru si Nommensen tu hata batak. Anggo pada Narobi pendeta Johansen itu jalati budo ibana mate. Itu hebema. Manotom masuri halak batak na humeliang na sini. Anggo rohani alahi asa yalak kon uluhian no ni mana. Anggo mana boduton ni do warna begunai sini man no ni mana inna hapila ite be mana nanget ibere kalahi masude ulo kommerdelen bulun lewat ngajonok biang goy mana langon na namain natong si ropet dito si ite hapila dulu himer do awar si dulu si atas baritai maranak ko ki beru pi holo halahi terdidi ayah so ola to henge bi meila halahi ay telu du hape tu hatai bena huruf kecil dang margogo hape de batate Allah tapallani mangani salilingoni emang meila do manangise na mabain de bata aji at Tuhanna hapistaranna Tuhanna artana Tuhanna kekuatan fisiknya Tuhannya kecerdasannya jadi Tuhannya akan beroleh malu meila do Maila do hala Israel naung sanga marsob batu Baal. Alana jauhamu matuham munainin nasi Ilya. Sapelu jahalahi seati pamatangna majo Tuhan nai. Dangarong naro. Nanengel do Tuhan munainna nasi Ilya. Gogo jodo ko kamuna tertulis. Gogo jodo kamuna ibagogo dang ibige. Ay namodom do gogo jodo kamu asadungo. Gak mendengar juga. Ale Roma si Elia atong gilirak ko nama ay Tuhan mo na solo mabigi ujo matuhak atin na tero di pangan suri ka persembahan ni api siya banwagijang iuseho naik habis seseyati masudi na bibal isiya 400 salak hurian itu hatta mananga hape nama asa si pataganggu hatta ada pergumulan kita kesulitan dalam kehidupan jangan pernah tinggalkan Tuhan. Kadang na Tuhan ini meninggal kita pergumulan mungkin pasti ada tapi Tuhan kita itu setia ibana do nasitong alanido benna di dokon nakining dohok na di episteli lausima perdumuan na raja akan berlalu. Saya tikian si Jokowi modding namanya. Si Prabowo pe modding deh. Isi noang
Siya do presidennya Amerika Donald Trump moding do sida tikyo ni. Ala yang go tu hatta iban do kon awas girado auro. Audo bonana do ujungna. Na parjolo jala parpudi na singnai parpudi ro ali parjolo lao. Langit he. Tadi tapurba parpudi do ro. Tas 1990. Sabi noto tas dia parjolo lao. Tuhan tahu terus, dia tidak ditelan masa dan ditelan waktu. Dia tidak dibatasi waktu, tapi dia melingkupi waktu, menguasai waktu lebih besar dan lebih panjang daripada waktu. Tidak berawal, tidak berakhir. Waktu ada awalnya dan ada akhirnya. Apa Yesus tay ibana do bonana do ujungna, dang mele hitan non parjolo mate na tasobba syak kita. Tasobba hien ni mana kan? Tasobba hien. Habi julut te manangga gabe bakke. Meile tada ala usobba na julion. Habi gabe bakke don. Alania sa setia hita martuhan. Hurian itu hatta di jauhon na hatan itu hatta mamusetu hita na parpudi. Jalai do tong siruanna. Hola jahuba do sisobbaon. Ala na sutibul do ibana. Gumongkom sadok tanoon, tumibul siyan nasa debata siliban, jalai dokon parpesal meddo, bahkan sudah dalam tanda kutip nasa dewa nasa debata huruf kecili, hedue ni komar sobbar tu imana. Mulu adong na menganggap diri na rupani manang nabi yang paling mulia. Manang naisip besok akan bertekuk lutut di kaki Tuhan. Dan segala lidah akan mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan. Sudah komar sobba saunari molotuk somar sobba pe mana. Manang mencoba mentiadakan, mencoba manang nagabe dirajumi ibana lebih mulia, tapi ada waktunya dia akan bertekuk lutut, segala lidah mengaku bahwa Tuhan adalah Raja. Alani hurian itu hatta tusima hita jojo, sudi mulanong pergumulat tusima jojo, tusima mangangguk, itu guarni mingguon. Mulu adong siangguk kono manginang, adong siangguk kon. Anak kota arsakta masa depannya pekerjaannya berserulah kepada Tuhan. Itu Saudi ali Jehovah saya tangi homma suaraku. Saya tangi homma jauh-jauh ku dengarlah Bapa doaku. Minggu na salpu adong martangiang. Alai barita na ulion pabuahon ditangi hon Tuhan ido tangiang ta jauh-jauh ta. Orang yang percaya nama dok mengaku Tuhan adalah rajanya pasti bersuka cita. Iko gabe marulupuluk. Allah Tuhan yang memberikan kepastian dalam perjalanan kehidupannya dan jawaban pergumulan kita. Amin. Martang yang mahita. Aliamang pardingkan bahasa puji pasangat pahami maguar muala nidingkan di basam doa sini roham. Panidangyon ni na porseha jaladohok mahami manibahangi. Songon panidangyon ni naposom nabuhi hubigi hami di bagasatikyon hodo raja. Jehovah di bata nami na utop pasaluhut na maju hami gabe pamatang na gabe pamatang ni Kristus dohok na maju hami tu hanguluan na sorasuda. Unang maholan pamangan nami doho edena haruar sian suara nami madok Yesus raja ni huria Yesus do raja nami alai takkas masian hapor sian nami panad daun nami pengalaman nami mar Tuhan jalan takkas nungahui dahami do Tuhan nami alani marlas ni roha mahami ala sitong do hatam Moloho raja manggonggomi saluhut mangalihon keadilan, manaluhon ak kamusu.
maparmudu-mudu hami dangadong narapar ala ahmado Tuhan nami nang manoppa saluhut na naung jumulo paradihon asa ditoppa hami ala ni ho maulupulup nami tutusi patadong dok kana maul di pardalanan nami di ngulu nami on dang namo ruasi dot tolong ni roham dang nagabe mucat hara jaummu na ditugu-tugu hodo hami asa marsi hohot nang pesipata rais si dalanan nami si pata maulak kaparkarejuan si pata gudang nani halungut rohan hami sosaha dope maju hami marsi tutu martuhat dia salam hot songon si Josepi dinamauli lam di parsi ranggut tentuho marhamonangad do ibana marlas ni roha do di ujungna songoni mana kami ro di pinopar nami hal yang mangpardingkan bahasa alani rodo hami jauh-jauh tu ado pahamo di parminggon nami sadari onto mangyakon keluarga no hawlong hami amang David Sugiharto Siburian rapon dua halak yanakon nasida natongon akar remaja do pe hal yang mangpardingkan bahasa sehomana mangapuli keluarga on parmudu-muduhon nasida mangalion narikot homana mangapusi ilusian si malolong nasida di parmoding ni inang nami inang Anita Afresia panggabian sang songoni disakap na bulon ni huriam nang penahbisan calo situ atu 22 halak dihapor siairo hanami horo na maju akka pangula di tonga-tonga ni huriam ai bidang do sisabion alayoti doang akka panabi alani hele-hele kami ho asa suruomu tu sisabioni dihapor siairo hanami horo na marsuru nasida si 22 halahi sehoma napatauhon aka hami akan aposom lahomak kubasi asa tumbuy na sida arade tu si sabioni jalahoma na mangapihon pasupasum patauhon na sida nagali do hami Tuhan aka na mangajari do namak kubasi alai Tuhan nami do guru bolon rabdok toma na sida mangalak ka jalahoma isukun dialus ni akasi hopasan na sida samargogo na sida makubasi sian nasaroha asa yadung sahat pasu-pasu tohonani itu nasida homadoho napasaha todim patuguhon nasida guhi manasida saborohat mangula siulaoni di bagasan pos niroha dohot hapor siaon dohot merasa berhutang tutuhan nami para sirohai ala nunga jumulo hami dapotan barita nauli gabe marutak kami lawapatul hasam hal yang mangpardingkan bahasa martangi yang donak kami tuak ruas ni huriam dari bagasan persahiton imaina nami Diana Flora yen sina putar ina nami Karmini Sitorus ama nami Asen Sidabutar ama nami Richard Ricardo Pardedi Johnny Ridwan Sidabutar ina nami Parsaulian Purbai yanakon ni huriam Danilo Ananda Situkir Noah Eliza Hisar Sumampo ama nami Bredi Golan Sidabutar ina nami Epa Ratnasari Gultom ama nami John Peter Simamora dohot Masmur Huta Galung adong na sida Tuhan pemulihan di Jabu adong do penapia di rumah sakit perawatan api homatangamo mangalihon hamaluman mangusehon asid hot tolong ni roham marhite akka ubat do si panganon na pinangan na sida dalammu pamalupon manang hata si sadohi madok hehe maho hidak malagi mardalam maho satung jup panghamalumon di nasida sepasu-pasu sudia ka dokter do sudia ka para tenaga medis napatu pahon perawatan doho tak pangubation asa terpatu panasida diagnosa naum muli doho akka resep obat naum muli dalan hama mahlum dinahu hawlongi hami sepasu-pasu sudia keluarga pargugui nasida asa boy diusehon asini roha dipatu paperawatan naum muli dalam Makkah holongi na di bagasa parsahitoni asa tuktumibu malu ya tong dihamion nuenga kana marsa Tuhan na marukil natahangis saya puli mahami patuduhom ma tumata ni hapor siaon nami Tuhan marnida babuana hodo raja gabe tarapul rohanami saluhu do hape marhapatean tuho modo masa piak kaparukilon adong nama pen hacik ni rohanami na menindas daksau tahina sidai sudido bui diubaho tangis nami gabe tortor tangis nami gabe edde halalas ni roha bodo
tong mardongato ko mahami mardalan. Disudiaka nama sihol di hatu tubuh ni anak dok boru ka keluarga no haholongi hami. Hodo Tuhan si dulu bortian. Hodo nabui mangukap doh manutupsa. Serodo hami mangele-hele tu adu pamu ape hom matangamu mangalihon hosani hajol maun tu akaportian yak kena nami diganup keluargai. Mama sumasuhun hagabion hatu tubuh ni anak doh boru asi maruham. Sehoma doh na mangalihon hai pason di ama doh ina di keluargai. Pature pamatang nasida. Samarhiti nasida Tuhan dapotan dihagabion adang adong nasotara patu paho paborhak masudia karuas dok parhala doni huri mon mulak marulupuluk mardong atokko ala hodo raja nami raja nasumuru marsangak maguara mo dingulun nami di pardalanan nami hari-hari marhiti Yesus Tuhan nami amin. Huriane tuhata maride mahita hut pasahak peliata tujolo tu pembangunan dohok peliat 2. Yesus Kristus ido raja binabaki diamana manggonggomi sasude sahajol maon tui balaro Digijang maruaso harajao naditano mangoloi patignai mangoloi patignai dosa sadasa Olan Yesus toluyosna anakku amanai langsung mereta bangsana somarujung dongoluna Yesus patupao namanua hajol maon alani mudaranai nungasahat hangon luar say totong do partuaon di bagasan Yesus di bagasan Yesus
Yesus Kristus Idho Raja, pinapakiti amanah, manggonggomi sasude, manggonggomi sasude, jalan asa jolmahon, wibana domar Tuhan, arhato poton nabe, arhato poton nabe, agga suru-suru anna, umali yang bangsana, pasangapun rajai, pasangapun rajai, nani gicang marhuaso, arajaon nani tano, mangoloi patik nai, mangoloi patik nai. Tapasaha mapili at tutuhata martangi yang mahita. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni salhut silehol lehon na dingganto na saulibasa na mauliutos. Upasaat tami masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo dito nga tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami godang ni silihol-lihon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan ilehon mi tondiro di pamataku osadot gogoki rodi salu artaku upasat itu Aliama namin na di banwa gijang sa pinarbadya magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut malomani roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, leon matu hami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, una kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona puna harajaon dot hagogon rodi saleleng ni mulak mahamu di bagasat dami, jalohamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.